sigalevu oqo. Ena gauna e Viti, sa viavia lutu, sa ra toka na yakavi qo mada ga qo e San Francisco, ni sa vo toka e 20 vakacaca na miniti me 5 na kaloko. Eda na qai rogo itukutuku ena 5. Ka na sema yani mai Viti ena Radio Bula Duavata e San Francisco me kauti keda vata mai. Na 12 na kaloko na gauna mai Viti, eda na qai rogoca kina na itukutuku ena noda vanua. Na itukutuku ni draki, itukutuku mai vanua tani kei na itukutuku ni qito. Levu na italanoa ni qito eda rogoca tiko qo, na nodratou qito na noda cauravou. Sa daumaka ya mai San Diego. Da nanuma ga ni rawa ni vinaka cake na nodratou qito ni da raica na sotasota ni vuravura ena yabaki sa oti. Ia, sa oti ya, sa mani 47 sara ga. Au a nanuma ni na rawa ni vinaka cake na nodratou qito mai na kena eratou a vakaraitaka. Sega ni ulubale baleta na draki e daumaka, na timi e timi vinaka. Era tiko kina, ra veisola toka kina na gone era qito ena Drua vata kei ira na sa dau matataka tiko ga mai na noda timi na Flying Fijians. De cava e vou beka na dau veivakatavulici, sega ni vakabauta. Ia, oya na ka sa rawa. Na macawa oqo, qo na macawa eda nanamaki kina. Baleta ni champion ni vuravura ena qito rakavi lewe vitu na timi ni Viti, sa rua oti na nona metali koula, ena laki saga tale na kena ikatolu ena mua ni macawa sara ga oqo. Me na sasagataki kina na ikatolu ni metali koula. Eratou bulabula vinaka na cauravou ena itukutuku e tauri rawa. Eratou bulabula vinaka tiko. Na qai dua tiko na itukutuku nei Jerry Tuwai ena gauna ni rogo itukutuku kei na qito ena 12 se na 5 na kaloko ena yakavi edaidai e San Francisco. Dua na sere me ratou bau nanumi tale ga kina o Serei Maratu. Ia, cola vinaka na Radio Bula Duavata i Sareki. Cola. O Tevita Tabakau. Bula vinaka, bula vinaka weka. Ena Ramdat Feeder Road e Nausori. Ramdat Feeder Road e Nausori. Ratou Tevita Tabakau. Bula vinaka weka. Kemuni na sa sema rawa tiko mai na siga levu edaidai. E daumaka tiko na draki, draki vinaka sara toka ena vica na siga sa oti qo, na mua ni macawa, ka vaka kina ena siga edaidai. Na gauna e tekivu kina na rakavi, da veitalanoa tiko ena rakavi, a tekivu mai Nadi, ena veivanua tale eso, kila ni a tekivu tale ga yani ena bucabuca o Rewa na rakavi. Au na qai vakarautaka e dua na kena itukutuku ena dua na gauna e muri me baleta na tikina qo. Da sa veivakabulataki tiko mada ga qo. Eratou mai Victoria, mai Australia, sa vica mai nodratou kerekere qo, eratou nanuma me ratou bau vakayadra tu mada ga mai. Apakuki Nanovo, Suliasi Vodo, e rairai sarasara tiko mai. Kila eso era sarasara wale tiko ga mai, era talitaka tiko na sarasara. Meu bula re, meu bula re, o Siteri Raikoro. Au a tukuna tiko na qito ka tekivu mai Nadi. Qai levu na kena sere. Mai Nadi, ena rara ni qito mai Nadi, era vakarorogo tiko mai kina qori na kena yalavo, Nadi ko. Mo ni mai raica mada oqo na bula tale nodra timi na Teigwane. Na timi cava li e kailavaki mai, na timi ni Nawaka, na timi ni Sabeto, nodra toso cake oqo na ka e daumaka. Oqo na bula tale kei na Ratu Kovaiata, Drodrolagi kei na Utosolo. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko vei iratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ia totoka me da rogo sere toka mada ga ena siga levu nikua ni daumaka tu na draki. Mai Viti, dila katakata toka qo na siga. Eda na qai rogoca na itukutuku ni draki mai noda ena dua na gauna lekaleka mai qo, 12 na kaloko ena noda gauna e Viti, na gauna e San Francisco. Sa vo toka qo e 8 na miniti me 5 na kaloko, totolo sara na dre o Malolo i ke. O Malolo tale ga tiko i ke, San Francisco. Ka da nanumi iratou tiko kina na ilawalawa eratou vakanananu tiko mai qo ena Valelevu Heart Nursing Home e Valelevu. Qo ena tiko ena Kanace Road. Mai Valelevu ena Sinu, o Serei Maratu, o Taraivini, o Mereani, kei ira na lewe ni koro mai Tavua, mai Malolo, mai na yatu Mamanuca, era vakarogo tiko mai ena siga levu edaidai mai Viti, sa yakavi toka qo e San Francisco. Tomasi Tuivuna, bula vinaka, bula vinaka mataqali, cola vina, era vakarogo tiko mai Tavua ena siga levu edaidai, Lariana Grande Faiora, kei Rian Tuimaisala, bula nakwa, bula nakwa, o, mai Victoria, mai Australia, sa rairai kena ikava beka ni nodratou vakayadra mai na ilawalawa qo. Vinaka vakalevu. Avakuki Nanovo, muru sa bula beka. Vata kei Sulia Sivodo, rau vakarorogo, rau sarasara tale tu ga mai na siga levu edaidai, au nanuma na koro Tavuki sa na rawa ni toki yani i keri. Na koro Tavuki, na vanua o Nacolase. Era sa tiko kece na kena vunisa mai kea. Sa vakavinavinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veinanumi mai. O ratou na tiko yani qori ki na ilawalawa nei Maraia Kaisuva, Taraniki Nacola, eratou na bau nanumi tale tu ga na koro ni vasu. E Votua mai Ba. Vei iratou ga na noqu matavuvale, e Tabuarua kei na Molibale, vakabibi vua na noqu mataqali. Au vasu turaga kina ena mataqali o Nadua. Sa dina. Dou sa vakerekere ga mai vakayavusa. Sa totoka qori. Gomudou ko e luve ni colo na le madurara ko na solo na musu ni wai levu ko Ba ga darakoto. E wai vata na sasau na tave lesu le qome me itovele tave ni vaqia dre kaudre. Savaira, Korolase, Duadruka. Vakarorogo tiko yani qo mai Taveuni. Na were kei Viti, e cola vina, cola vina mai na bei, Liviana Qoro, Siteri Qoro. Ledua Gaunavou, o ratou qo ratou sa sema vakadua sara tiko ga mai ena Radio Bula Duavata San Francisco. Baleta ni kauti keda vata mai. Ledua Gaunavou, ni bula vinaka, vakarorogo sara tale tiko ga yani qo e Mereke, e ratou sa vakavinavinaka vakalevu tiko mai o Litia Tadulala Nanovu, Mereani Nanovu, Loloma e Vamuru, me yacova niu ciba. Sa dina. Sa dina, o tuvou sa via ciba ena siga levu edaidai. Eda vakarorogo tiko meda waraka na itukutuku ena noda vanua na veiyasai vuravura. Levu tiko na itukutuku ni qito ke sa sega ni rawa na 15. Ia da raica mada na qito lewe ya vitu baleta ni tiko vei kedatou na metali koula e rua. Tou sa qoqona oti mai Jabeni ni vuravura ena qito lewe ya vitu. Da sa raica toka qo na kena duidui, na 15 kei na vitu. Ia da sa vakavinavinaka tale tiko ga kina. Me ra qai votai tale tiko ga kina na Henibua, o Beki, Nanise, Vukea, Silvia, kei Qei Tara, totoka na veiqaravi, e vinaka vakalevu dina na veinanumi koto mai kei qo qai na higa levu nikua. Vinaka vakalevu sara. Duavata tiko mai kina Radio Bula Duavata e San Francisco ena siga levu edaidai ena noda vatavata kei au. Yalovinaka na itukutuku ena noda vanua. Era sa vesu lewe vica. Ra baci vesu oqo ena mua ni macawa ena vuku ni waigaga ni veivakamatenitaki. Era vesu na gone vuli mai koronivuli, era vesu tale ga na qase mai na nodra iteitei, so e vesu ena makete, so e vesu e gaunisala, so e vesu ena sitoa. Eratou sa vesu oqo e lewe vica ena mua ni macawa. E baleta ni ra ikune vei iratou na waigaga ni veivakamatenitaki. Sa sega ni da galala ena cakacaka oqo. E Suva, ena iwasewase e loma eratou a vesu kina e lewe vica ena Nina Street, vaka kina na Scott Street. Oqo ena makete, ka ra sa kunea na ovisa na drau ni kau madu, na marijuana, vata kei na pauta vulavula ka kilai tiko ni ice se methamphetamine. Ka ratou vesu kina e lewe va, e dua yabaki 18, dua yabaki 20, dua yabaki 37, dua yabaki 39. Tu donu sara ga na bula ni vakayagataki qele kei na teitei. Ena veivanua tale eso, e dua na turaga yabaki 51 e a tobo vua na marijuana, ni kauta voli, vata kei na drau ni kau madu kei na kena ioloolo, tobo vata. E rau lewe rua, e rau vesu mai na Donumai, mai Lami, ena vuku tale ga ni waigaga ni veivakamatenitaki kei na cocaine e kune vei rau. Dua e yabaki 37, e kune mai Tacirua, yabaki 37, e kune mai Tacirua, ka sa vesu tiko ena gauna oqo me lai vaqaqai ena vuku ni waigaga e kune vua. E tiko vua e 200 na ioloolo waigaga ni veivakamatenitaki. E dua na iwiliwili levu. Ena veivanua tale eso e Vatuwaqa, dua na yabaki 19, dua na turaga yabaki 19, e kune tale ga vua ena Dyer Street na waigaga, ka vaka kina mai Korovou, mai Tailevu. E rau le rua rau kune kina ena vuku ni waigaga, tobo vata, vesu vata. Ena veivanua tale eso mai na yasayasa vaka-Ra, e kune kina vei ira eso ena veivanua mai Ba, e Lautoka vata kei Nadi. Ena Vualiku, e rau kune rau lewe rua ena makete mai Labasa. A vanua ya ni volivolitaki, rau sa volitaka tale tiko ga kina na waigaga kei na marijuana. E vuqa era sa vesu tiko oqo, era sa vaqaqai tiko me ra na qai laki lewai ena vakayagataki kei na volitaki na veikauyaki ni waigaga. E vakaraitaka mai na iliuliu ni mataivalu, o Major General Ro Jone Kalouniwai, ni na sega ni tubu cake na kedra isau na noda liga ni wau na sotia. Da sa rogoca ni sa na toso cake na kedra isau na lewe ni palimedi baleta ni ra sa vakadonuya ga o ira. Ra sa vakadonuya me tubu rawa mada na kedra isau, na qai tubu na kena vo, kevaka e tubu. E vakaraitaka na iliuliu ni mataivalu ni e cala na itukutuku e kainaki ni sa laki tubu na kedra isau na lewe ni mataivalu ni noda vanua. E sega ni dina ya. Na ivotavota ka wasei mai ena ituvatuva vakailavo ni yabaki qo, na vo ni yabaki qo ki na yabaki ka tu mai, e 169.6 na milioni. Na ilavo ya e sega ni baleta ga na mataivalu, oya na ilavo ka soli mai ena vuku ni veitaqomaki ena veivanua eso era veiqaravi tiko kina ena noda vuravura. Sa mai umani vata tiko kei na ilavo ka wasei me baleti ira na lewe ni mataivalu kei na cakacaka ni veitaqomaki ena noda vanua. E kaya ni sega ni dua na tubu era rawata na mataivalu se me laki tubu kina na kedra isau. Oya na cakacaka ga ni veiqaravi ena veivanua vaka na tokalau e loma ka ra veiqaravi kina kei na kena isolisoli. Na veiyasai vuravura, da sa rogoca ena mua ni macawa ni sa kevu sobu mai na itutu ni nona tu me laki tu ena veidigidigi na peresitedi mai Amerika, o Joe Biden. Baleta sa tauvimate, sa qase, sa malumalumu, sa gogo, sa cavucavu cala, sa levu na ka e vakacalakataka, ka sa nanumi vakavuniwai ena ivakasala ga vakavuniwai me sa cegu. E a sega ni via cegu na turaga oqo, ia sa rairai vakasalataki me sa cegu mada ga. Sa vinaka na nona sasaga, ia sa gauna me sa cegu kina, ni sa vagauna na ka kece ga. O ira na dauveitokoni era sa gole vua na marama na ivukevuke ni peresitedi ena gauna oqo, ka vakatura tale ga o Joe Biden me sa sosomitaki koya o Kamala Harris. O Kamala sa vakadonuya me sa na tu me sosomitaki Joe Biden, ka sa vakaraitaki tiko mai na veitokoni ena veiliutaki ni soqosoqo vakapolitiki na Democrats me ra sa tokona na marama oqo. Ia, ena vakatau, da na qai raica, sa lako tale tiko ga mai na isolisoli na ilavo era solia mai me tokoni kina na marama oqo. Ki na qito. O Jerry Tuwai e kainaka ni a sa sasagataka tiko ga mai ka sega ni vakatitiqataka na nona rawa ni curu tale ena yabaki oqo ki na timi lewe vitu ni Viti me valataka na ikatolu ni nona metali koula. E vakaraitaka mai ni a sa kila tiko ni na mai curu ena timi ni vuravura ena Olympics, ena timi ni Viti. Dina ni sega ni qito vakalevu sara ena sotasota ni HSB Sevens ena World Series ena yabaki sa oti kei na yabaki qo. Ia e sega ni tukuni kina ni a sa lomaleqa se taqaya, e sega ni taqaya kina o koya. E vakaraitaka ni dei tu na nona vakabauta na Kalou kei na nona cakacaka ga vakaukauwa me sasagataka kina na nona tikite ni lako i Parisi sa tiko mai kina qo. Ka ratou sa vakavakarau tiko kina na noda cauravou. E vakaraitaka mai ni toso vinaka na nodratou vakavakarau ka sega ni dua na leqa. Sa vakanuinui tiko ni ratou na qito vakavinaka sara ena macawa oqo ena nodratou sasagataka na ikatolu ni metali koula ni timi ni Viti. Ena sotasota ena macawa oqo, ena mataka lailai sara ni Siga Lotulevu, e rau sa na sota kina na timi ni Viti kei na timi ni Uruguay. Ena 3 na kaloko, ena sivi na 6, ena 30 na miniti, ena veimama ni 6, ena mataka tiko ga ni Lotulevu, ni oti ga e 3 na aua na imatai ni qito, a roba na ikarua ni qito, ena sota vata kei Mereke, USA, ka na qai sota kei Varanise ena mataka ni Siga Vakaraubuka ena veimama ni 1. Sa na qai muria mai na quarter final kei na semi final. E vakaraitaki mai na itukutuku ni draki ni dau makakoto na kena ituvaki ena noda vanua vaka kina ena noda veiyatu yanuyanu. E liwa koto ga na tokalau cevaceva, mudra malua koto ena noda veibaravi. Cila katakata toka oqo na siga mai Suva, ka vakabauti ni vaka kina na kena ituvaki ena vua Suva kei Nausori, e vaka kina mai Rakiraki, Serua, Korovou, Tailevu, e Nausori, ka vaka kina ena veivanua tale eso e daumaka na draki. Vaka kina na yasana e tolu, Cakaudrove, Bua, Macuata, na yatu Lau kei na yatu Lomaiviti. E daumaka toka na ituvaki ni draki. Na veibatabata vakalailai na bogi, ena mudre toka ga na tokalau cevaceva, viavia voravora, seuseua na wasawasa, ka daumaka koto na ituvaki ni draki me yacova na siga ni mataka. Fakayakia malelei ko ga ga spora tokoa na yatu mote Rotuam. E kemuni na wekada mai Rotuma, daumaka koto na draki. Ke o ni vakatovolea na vatu ni Kabatia mai Motusa, ena toba mai Motusa. Voleka toka ga e baravi na vatu oqo. Ia ni qai tovolea ni sa lolo mai na ua. Qara yani ki waitui, qai kolo mai vanua. Qori na itukutuku ni draki ena noda vanua, vaka kina na itukutuku ena veiyasai vuravura. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Noise, noise, noise. Isa, isa, ko ia, na leqa sega ni kau e yalo. beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa oti ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauicei ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na saulevu ni tu vakaikoya ena noda vanua, ena vakananumi ena vula o Okotova na Fiji Day 2024, eratou na cicivaka tiko na turaga na marama ni Ono mai Kadavu. Sa ratou lai vakayaco soqo sara i kea. Na Ono Foundation USA, ena siga Vakaraubuka kei na Vakarauwai, se vo toka oqo e tolu na vula. Me da qai yacova yani, eratou sa vakaraitaka ni ratou na tiko kina ena ika11 kei na ika12 ni siga ni vula o Okotova, ena yabaki qo. Soqo namaki ka laki vakayacori tiko ena Sonoma County Fairgrounds, mai Santa Rosa, California. E vakaraitaki mai ni a 700 na dola e dua na vatavata, e dua na bolabola ni vinakata me dua na nomuni bolabola. Kena gauna vinaka oqo ni se vakadeitaka rawa yani ena email na nomuni stall me na rawa ni sotavi kina ena Fiji Day USA, ena email oqo, fijidayusa@yahoo.com. fijidayusa@yahoo.com, mo ni vakadeitaka kina na nomuni vakatunuloa me dua vei kemuni na stall ena siga ni soqo. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Mai vakamacala me baleta na matanitu vakaturaga o Burebasaga, eratou lagata tiko vei keda na matailawalawa na veiyasana. Au vakabauta ni matasere mai Lautoka, ka na kila vinaka tiko o qasenivuli Iliesa Baravilala. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siti ni suka mai Lautoka, eso era cakacaka tiko oqo, eratou tukuna ni ratou sasamaki toka ga ena yasa ni kelekele ni waqa ena fisheries mai Lautoka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Na kauti keda tiko yani, sa viavia gauna tale tu ga ni vakasigalevu e Viti qo. Vei keimami ena tiko yani qo e San Francisco, sa sivi toka qo na 5 ena 27 na miniti. Sa yakavi toka na vanua. Era suka mai eso ena cakacaka, sa ra lai tekivu tale ga yani eso me ra laki yadra bogi. Da sa vakavinavinaka, e daumaka tiko na draki. Vinaka vakalevu na nomuni lai veitokoni ena macawa sa oti mai San Diego ena timi ni Viti. Eda sa vakayacora ga na noda itavi. Da vakavinavinaka vei ira na cauravou ena itavi era sa rawata. Sa koya na ka era sa vakavatukanataka ena rara ni qito. Ia ena macawa oqo, na macawa oqo, mataka lailai ni Siga Lotulevu, 3 na kaloko, rau sa talidi kina na timi lewe vitu ni Uruguay kei na timi ni Viti. Ena 3 na kaloko ena mataka tiko ga ni Siga Lotulevu ya. Ia ni sivi na 6, veimama ni 6, rau na talidi kina kei na timi ni Mereke. Vei keda na tiko oqo e Mereke, eda sa na tokona ga na noda timi se cava. Vinaka vakalevu. Ya na veimama ni 6. Ena mataka ka tarava, na mataka ni Vakaraubuka, ena veimama ni 1. Ena veimama ni 1, ena mataka ni Vakaraubuka, rau na qai sota kina na timi ni Viti kei iratou na itaukei ni rara, na timi ni Varanise. Ena Stade wa France, na vale sarasara eratou na qito kina, e kainaki ni rarawa ni ra vakatawana e 69 ki na 70 na udolu na sarasara ena dua na gauna. Qai qito tale na nodra timi, na timi ni Varanise. Era sa na vakaraitaka tiko ga na nodra veitokoni ena nodra timi. Io, eratou vakavakarau vinaka tiko na noda cauravou. Da vakanuinui vinaka tale tiko ga vei iratou ena nodratou sa vakavakarau vinaka tiko qo. Bula vinaka Etuate Vuluma vata kei Tuvou Saturu, Sivaniolo Lumelume, vinaka vakalevu mai Denarau. Vinaka vakalevu mai Denarau, draki vinaka o Tona Lejuvanua. Vinaka vakalevu na idromudromu ni siga era vakarorogo tiko mai, era sema tale tiko ga mai ena siga levu edaidai. Me bau dua toka na ivakalaqau ena sere nikua, me da qai vakarogoca yani na vo ni tukutuku me kauti keda ki na 1 na kaloko ena siga levu edaidai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti ratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ia vinaka vakalevu, daumaka tiko na draki, era vakaraitaka mai Suva ni vinaka tiko na draki, daumaka cila katakata toka na siga mai Suva, era marautaka tiko eso, era vakatakakana tiko qo mai Suva Point. Era vakatakakana toka, era vakasarava toka na matasawa, ciri toka yani wai o Nukulau kei Makuluva. Vinaka, e vaka sara ga da sa tiko mai kina qo. Na kena draki vata kei na kena itukutuku. Dou bula vinaka, Mutu Cola Vina, Mutu Cola Vina mai Denarau, Sivaniolo, Cola Vina, o Etuate Vuluma, era vakarorogo mai Moala, Cola Vina, Cola Vina. O Tupou Saturu, era vakarorogo nomuni mai na siga levu nikua, e Vatavalea, era vakanuinui vinaka tomuni mai na siga levu nikua. I Vuaruna Tlevatano mai, o Henrietta, vinaka vakalevu. Kei kemudou na tiko qori ena qiqi ni qulaqula. Sa baci tekivu ratou vakaraviravi yani e sa ni qiqi ni qulaqula ni sa voleka na 1 e Suva. Sa voleka toka qo na 1 na gauna ni vakasigalevu. Sa ratou bau vakaravi tiko, tukuna cava soti beka e kana vinaka tiko kina na qulaqula ni dou sa kania ga ena veisiga. Eratou qai tukuna sega sega ni qulaqula wale ga, e levu na mataqali tiko kina. Tiko kina na mitai, sa tiko kina na qulaqula, tiko tale ga na quliquli. Vata kei na lakara, na lakari. Eratou sa na lai tiko i kea, sa ratou baci ravita tiko yani qo. Na Heni Bua, Beki, Nanise, Vukea, Silvia, kei Geidara. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu nikua, e Tuate Vuluma. Cola Vina mai Moala, na siga levu nikua. E tele mutu sere, ni da vakarau tale me da rogo itukutuku ena 1 na kaloko mai Viti. Vo toka qo e 12 na miniti me 6 na kaloko. e San Francisco, ena Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. Ia veisiriaki tu na waqa ena veimama. Qo na kena draki. Kevaka meda toka mai Vunitivi se vakamuri gaunisala sobu yani ena Kings Road, e cici voleka sara mai Baravi ena vanua e ratou vakamacalataka tiko qo na voqa ni delai dokidoki, voleka ki na koro o Nakorokula. Baravi vinaka, baravi toba vinaka sara. Eda rogoca toka na kena ivakamacala ena siga levu nikua. Ni bula vinaka na wekada ni vakarogo tiko mai Moala, mai Nadi, Colavina, Tuatevu, Luma, vinaka vakalevu na vakarogo mai nikua. Sa colacola vinaka, vinaka vakalevu. O ratou na wekada eratou vakarorogo tiko qo ena siga levu edaidai, eratou sa nanuma me ratou sa toso yani voleka ki na qiqi ni qulaqula, sa vo e 5 na miniti me 1 na kaloko mai Suva. Sa vo tale tiko ga e 5 na miniti me 6 na kaloko e San Francisco, ena bula duavata, kauti keda vata mai ena siga levu edaidai. Vei kemuni na wekada na duavata tiko mai na makete e Suva, eratou se qai lose qo e dua na ilawalawa. Qo na siga levu edaidai, na siga levu ni siga Tusiti e Suva. Eratou mai sota ga vakaveiwekani qai nanuma me dua na isevusevu. Dina. Ia sa caka tu ga vakasigalevu, sa daumaka. Totoka na beseni, vakacagicagi vinaka, rugurugua vinaka toka na tabavale cake ni makete levu e Suva. Dua na sere me na kauti keda yani ki na gauna ni rogo itukutuku ena 1 na kaloko, na noda vanua kei vuravura, na itukutuku ni draki kei na itukutuku ni qito ena siga levu edaidai. Niu ko valau me ratou gole i Gau, e vica na yanuyanu mai Lau. Sa cabe ko Ono me raici kece na veisemani kau, veisemani kau. Na nodratou lako nanuma ko i au, ni sa macala oti beka mai Ovalau. E kilai rawa ka ni rui levu nodratou ivakarau. E vakaloloma na delai vuravura, na maloi lelei e curu i wasabula, na diri loloma, na kusu ni ua ni cilava tu na vula, cilava tu na vula, sili sevusevu a babana ruarua, e rogo mai na sere mai na dreke na batua. Sere ni waqa vou mai Levuka sa yali tu nikua. Tutu na yakavi ni cagi viriviri, e vakaloloma na veiyasai Viti. Soko sese voli na waqa domoni nei Tieke Morisi, Tieke Morisi. A na cala beka ena lawa ni Marini, e mai bokoci ena sitivi kiti. Na ivola ni soko ni noda wasa tani ena koloni o Viti. Ini noqu sere na isolei gonei, dou sa moce, dou vakamocemoce. E sega na lotu, a lotu mai Viti me ratou bula e vei, ratou bula e vei. Na iloloma levu ki na maloi lelei, dou sa moce, dou vakabula tale mai Viti e. Sa bula vinaka na itukutuku ena noda vanua. Eratou vesu e lewe vica ena mua ni macawa e viavia roboti Viti sara ga na nodratou ivakaqaqai na ovisa. Era kune eso ni ra veikauyaka voli na waigaga, na kena veimataqali, na qase, na gone, na turaga, na marama. Veivanua eso era tobo ni ra kauta tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Ena iwasewase loma, Suva kei na veivanua volekata, eratou tobo kina eratou lewe va. Bau dua toka na cauravou yabaki 18. Dua e 20, dua e 37, dua e yabaki 39. Eratou a tobo ni ratou a kauta voli na waigaga, ka vaka na pauta vulavula, na methamphetamine se na ice. Eratou vesu kina na lewe va. Mai na veivanua tale eso, ena veisaqata e Suva, e dua na turaga yabaki 51. Vesu tale ga, e sega wale ga ni kauta tiko na drau ni marijuana, e kauta sara ga na tabana. E rua tale rau kune mai na donu mai Lami, rau vesu mai. E tiko vei rau na methamphetamine vata kei na cocaine. E dua yabaki 37, a vesu mai ena nona iteitei, nona veitavioka mai Tacirua. Sa kau ki na siteseni ni ovisa me lai vaqaqai kina ena vuku ni marijuana. E Vatuwaqa e vaka kina, so e vesu mai kina, so era vesu sara mai na makete mai Labasa, ena vuku ni marijuana kei na waigaga era kauta voli. Era sa kau kece tiko oqo ena siteseni me ra laki lewai kina mai na yasayasa vakarawa kei Viti Levu, ena veivanua volekati Rakiraki, o Ba, o Nadi, kei Lautoka. Era sa kune kina eso ena marijuana. Sa qoqo ira na tobo, e. O ira era tobo, e tiko e rairai dua na kena iwase levu era sega ni tobo, era veilakoyaki voli ga ena keda maliwa. E vakaraitaka na iliuliu ni mataivalu ni na sega ni tubu na kedra isau na sotia. E vakalewai tiko mai na levu ni lavo e votai ki na mataivalu e 169.5 na milioni na dola. Ia kainaka na iliuliu ni mataivalu, Major General Ro Jone Kalouniwai, ni sega ni kedra isau na sotia ya. E sega tale ga ni lavo ga e vagolei mai ena matanitu me baleta na mataivalu. E dua na ivotavota e lako tiko mai me baleta na nodra veiqaravi ena tiko veisaututaki ena veiyasai vuravura. Sa qai mai umani vata me wili vata kei na 169.6 na milioni. Kevaka ena tubu na kedra isau, ena dau vakayacori me vaka na kena ivakarau na vakadidike, me dikevi rawa na ivakarau ni nodra cakacaka kei na kedra isau ena qai tubu, kevaka e nanumi me vaka kina. Veiyasai vuravura, sa bole toka na ivukevuke ni peresitedi mai Mereke, o Kamala Harris, me sa sosomitaki Joe Biden, sa mai kerea nona vakacegu Joe Biden, sa kua mada ga ni veidigidigi. Baleta na nona yabaki ni bula sa 81, sa vuqa na bose lelevu e vakayacori qo mai Mereke, era lako mai kina na iliuliu mai na veiyasai vuravura, era sa mai vakadinadinataka ni sa rairai vinaka me sa vakacegu na turaga oqo. Sa vaka e sese vakalevu na nona ivakarau ni veitalanoa, na veivosaki, sa cavuta cala na yacadra eso, ka sa malumalumu, ka sa rairai kena gauna me sa cegu. Sa na sosomitaki koya kina ena tikite ni veidigidigi ena vula o Noveba o Kamala Harris, na marama nona ivukevuke tiko ena gauna oqo. Ia e kaya o Donald Trump, kevaka sa dredre vua me tu ena veidigidigi, ia sa na dredre tale ga vua me veiliutaki, me liutaka tiko na matanitu o Mereke. Ki na qito e kaya o Jerry Tuwai, O koya sa nanamaki makawa tiko mai ena ilakolako oqo. Sa vakavakarau tale ga mai kina, dina ni calata eso na qito ena veivanua tale eso eratou a qito kina ena sotasota ni AHB Sevens kei na World Series. Ia a sa vakavakarau tiko mai o koya me sa na qito oqo ena macawa oqo, Jerry Tuwai, me saga na ikatolu ni metali ni Viti, e ikatolu tale ga ni nona metali me na sasagataka me baleta na noda vanua. Eratou na qito tiko ena mataka caca sara ni Siga Lotulevu ena noda gauna e Viti, na noda cauravou mai Parisi, mai Varanise. Eratou sa na sega ni tiko ena tayabe vata kei na soqo ni dola ni Olympics ena macawa oqo. E vakasama vinaka toka. Na dola ni Olympics era na lai duri tu kina me vica na aua ena rara, ka ra na vakaraitaki vukivuki tale ga. E nanuma o Osea Kolinisau me ratou sa kakua ni lako baleta na siga vata ya eratou na qito kina. Ka sa nanuma me sa kakua ni taura na noda drotini ni Viti o Jerry Tuwai ka nuitaka me liutaka na mata tayabe ni timi ni Viti. Ia sa na sega, baleta ni sa na dodonu me sa na tiko ena rara ni qito ena gauna ya me ratou vakavakarau kina ena qito na noda timi. Io, da sa rogoca, da sa sarava na qito ena siga Vakarauwai mai San Diego na 15, ia ya na 15. Na vitu eda maroroya toka oqo, e rua na metali koula eda kena champion ena vuravura. Kina draki. E vakaraitaki mai me yacova na bogi levu edaidai ni na daumaka na draki, eda ena tauvagauna na uca ena so na vanua. Ena Mosi, Naitasiri, Serua, yaco ki Rakiraki, Nausori, Korovou, Suva. Ena vaka kina, ena gauna mada ga oqo e vakaraitaki tiko mai ni daumaka toka na draki. Draki katakata, cila vinaka toka na siga. E vaka kina ena veivanua eso. Mai na Vualiku, na yasana o Macuata, Cakaudrove vata kei Bua, e daumaka toka na draki. Vaka kina mai na Yatu Lau kei Lomaiviti, o Kadavu kei na veiyanuyanu lalai volekata. Daumaka koto na draki. Noaʻia miuri ngā toro tua matakoa. Aerotechnic, ausne, ne lelei. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai ena wekada. Qori na itukutuku na noda vanua, veivanua tani, na itukutuku ni qito kei na draki. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. This is how we handle the patient. Era kere vude, era vude mai. Na ivakatagi sa memela cake mai. Na tolona sobo sa veiruai. Sui ni qeleqele sua malu mai. Chebe, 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 chebe. Seka na ibe, ena levu ni seu. Toa mai vei e mai seuseu. Tolodra era sa tuki qeruqeru. Sa moce ga i ke. Ko sa misi. Rau sota, game maleka. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. text mai ki na 498 841 3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498 841 3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916 349 6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916 349 6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Mudremudre mai lagi tokalau ena kena sera ka tua veisenikau. Au qai nanuma na luvei keirau sira sa mai biu vakadua vei au. Isa lei, isa lei, a sa voena veisiga kece au tubera na iolo. Taukei koya na tagane warai na nona toro me vaka na kai ia voli ciri ena boto. Na luvemu drau na kena mata vinaka ni dau tau mai na uca qai uni a matana sa qai dua cile a jia ka rarawa ni warai na ivarudu e se bau voli rawa. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vakadeitaki tiko ga na soqo ni Fiji Day 2024. Eratou na cicivaka tiko na turaga na marama ni Ono Kadavu, na Ono Foundation USA, ena siga Vakaraubuka kei na Vakarauwai na ika11 kei na ika12 ni siga ni vula o Okotova, ena Sonoma County Fairgrounds, Santa Rosa, e California. Ia, se vo tiko na bolabola, o ni vinakata me dua na nomuni stall, 700 na dola na kena isau. E vo toka qo e tolu na vula. Veitaratara yani ena email qo mo vakadeitaka rawa kina, bera tiko mada ga ni na ilavo, tukuna rawa yani. Ni sa bau vinakata toka me dua na nomudou bolabola ena, qo na email, fijidayusa@yahoo.com. fijidayusa@yahoo.com. Mo ni sa toqa rawa kina na yacamuni, vakadeitaki ni na dua na nomuni stall, e dua na nomuni bolabola ena siga ni soqo eratou na veiqaravi kina na turaga kei na marama ni Ono. Mai Kadavu, sega, era tiko ga o ira mai Ono Kadavu, eratou qo na Ono Kadavu, eratou sa tiko qo i ke i San Francisco, kei na nodratou isoqosoqo na Ono Foundation USA. Ena siga Vakaraubuka kei na Vakarauwai, 11 kei na ika-12 ni Okotova, ena loma ni tolu na vula mai qo. Nanuma na vanua e vakayacori kina, Sonoma County Fairgrounds, Santa Rosa, e California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ni vosoti au tu oqu rarama, meu seretaka mada yaca. Sa ivaya oqu, sa ilai tu e noda Viti rarama. Mo ni vosoti eitou ina weaka ni eitou na sega ni serea e isa. E ivuga vei na ulumatua ena nona vatalai tani mai vei tamana. Mo ni sa ila eve sara weaka, na itubutubu nei Vuatavata. Sa ia ya oqori a luve Roma o Tulea o na turaga. Nodra itilotilo au tu na maderaka, sega ni muria tu a vosa i tamana. Sa ia ya oqori e mani vakatalai tani ina vakayawa. Ma'arau me biu tu o ucu ni vanua me sa gole tu a awa ni ulumatua. Soli e ligana e dua e loloma marama a tukuna. A nona iloloma e dua tabani vua, vosa ni tatau vei na ulumatua. Na au oqori mo mai lai tea ni rosa tabe bula. Ira yaco yani na toma o vua, sa votu tu o telai se atu. Aya e lomana ni vanua oqori sa noqu vanua. Ara lai tea sara tabani mua, ra vayacana sara ina vanua. Sa ia ya oqori a ibalebale dina ni vanua o mua. Na italanoa ya ena kila tiko na tuirara levu ni tabacakacaka o Navosai. Na italanoa ni nona biuti Verata mai o na ulumatua ni sa cemuri, qai solia vua na tubuna e dua na taba ni kau. Sega ni kila o koya ni taba ni bua, sa qai kauta me tataunaki vua, lai tea ni ko sa cabe bula. Oya na taba ni bua. Ka da sa kila levu tu oqo na itauyavu kei na itekitekivu ni yaca oqo, na cakau ni tabua kei na kau salusalu na bua, era soli mai vua na cauravou oqo ni sa biuti Verata. Talanoa vinaka, vinaka na sere vakaitalanoa ni da rogoca toka ena so na gauna ni ra lagata na kena dau me ra vakamarautaki keda, tawana tiko kina na noda gauna. Vinaka vakalevu na dua vata tiko mai e dua noqu italanoa. Oqo qai tu, oqo e rogoca ga na noa. E dua na, ni da rogoca tiko na itukutuku ni waigaga ni veivakamatenitaki. Sa levu da rogoca tiko oqo na cocaine, da rogoca tiko na marijuana, marijuana sa vaka ga na teibele e yasa ni vale, sa caka tu ga oqo, era sa rai tu ga mai, sa caka tu. Mai na koro. Eratou sa rai toka ga na turaga ni vanua, sa sega ni vosa, sa caka ga yani na cakacaka, e. Io, marijuana, na cocaine, na methamphetamine, se ice, sa levu tale na veimataqali sa tu qo. Na noa au qai rogoca kina na Bluetooth. Na Bluetooth, e sega ni Bluetooth ni talevoni qo. Na Bluetooth na yacana. Ni dua na icula mo cula kina, e 60 na dola na kena isau. Ko era sa cakava tiko qo. Me ra sa veicula kina. E 60 na dola dua. Na ka era sa qai cakava, eratou kumuni vata e le lima se le ono, eratou qai ya 10 na dola. Sa ya 10 na dola, sa na qai lai voli mai e dua na icula. Na icula ya e rauta ga e dua na levu ni waigaga tiko kina. E rawa ni mateni ga kina e dua. Sa ra qai volia mai, me dua ga na icula ya, cula kina e dua vei ira. O koya sa cula rawa ya, sa qai laki kau mai na nona dra, e domica ga mai na icula ga e cula yani kina. Oti vakalailai, sa vakatawani tale na dra nei koya e a cula, baleta ni sa tiko kina na waigaga. Koya oqo eratou qai lai cula tale kina na kena vo ni lima se va na cauravou. Ena dra nei koya e a cula taumada ena waigaga. Koya sa yacana tiko na Bluetooth nikua. Ni sa rairai sau levu beka vei ira na 60 na dola. Eratou sa ya 10 ga na dola. Lai voli mai na icula. Cula ga kina e dua. Sa oti na wainimate tiko kina. Sa ratou qai uduna mai na nona dra, na dra nei koya e a cula taumada, me ratou qai cula kina na kena vo. Baleta na waigaga tiko ena cula taumada, sa tiko ena nona dra, eratou sa qai vota. Au nanuma ga de tukutuku vou ya. Sa sega ni tukutuku vou nikua ni ra tobo eso ena waigaga. Vei ira na gone lalai na luveda, sa veitataunaki tiko kina, da sa yadrava matua toka ga. Ia sa qai basika tale qo e dua sa rerevaki sara. O sa cula ga ena dra ni sa curuma rawa tu na waigaga ni veivakamatenitaki. Sa veimama na 6 ena noda gauna e San Francisco ena siga levu edaidai e Viti, sa veimama na 1, eda na qai cava ena 2 na kaloko. Sa dua na vale vou, sa sega na kena vou, o na Meresia, o na Meresia, o na Meresia. Sa mau ludamu, sa kemu icavu, o na Meresia, o na Meresia, o na Meresia. Na yaqona soko, moce lutu koto, o na Meresia, o na Meresia, o na Meresia. I Wailala, madrai vakabata, o na Meresia, o na Meresia, o na Meresia. Dua, rua, tolu, tolu, va, lima, o na Meresia, o na Meresia, o na Meresia. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Uwi! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. This is a journey into sound. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqo sa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icai ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E vakaraitaka mai na iliuliu ni mataivalu, Major General Ro Jone Kalouniwai, ni na sega ni toso cake na kedra isau na lewe ni mataivalu ni noda vanua. E a vakalewai ena macawa sa oti na tubu cake ni nodra ivotavota na mataivalu, ia e kaya o Ro Jone ni votavota e soli mai oqo e 169.6 na milioni na dola. E wili tiko kina na ilavo me vukea na veiqaravi ni tiko veisaututaki ena veiyasai vuravura ka ra veiqaravi tiko kina na noda lewe ni mataivalu. Sega ni solia mai na matanitu me baleta na tubu ni kedra isau. E kaya o Kalouniwai ni sa vakadeitaka tiko ni kevaka ena mani tubu na kedra isau, ia ena muri na kena ivakarau, eda dau kila ni dau qaravi taumada ni bera ni qai vakasamataki na tubu ni isau, e a na ka e vakatokai na job evaluation. Na tikina oqo e a sega ni caka vei ira na lewe ni palimedi. Ira lewe ni palimedi era sa vakadonuya ga, sa vakadonui sara. Sa tubu rawa na kedra isau, ra sa qai sasaga yani na kena vo. E kaya na iliuliu ni mataivalu ni na sega ni veiganiti na vakasama ni tubu ni isau ena gauna oqo ena mataivalu, baleta ni levu tiko na ogaoga ka levu tale na itavi e dodonu me qaravi me na vagolei kina na ilavo. Era sa na taura eso na tubu, eso na cakacaka vakamatanitu, kei ira eso era saumi vakamacawa. Sa na bau tubu vakalailai na kedra isau. Tekivu sara tiko mai na 7 na pasede ki na 20 na pasede. Oya ena ivotavota vakailavo ni 2024, koya sa da vakacavara tiko yani qo, vata kei na yabaki vou 2025. Ia so sa na tubu na kedra isau, ia sega ni o keda kece. Ena veiyasai vuravura, sa vakadonuya o Kamala Harris, na marama ivukevuke ni peresitedi mai Mereke, me sa na veisosomitaki vei Joe Biden na peresitedi, sa mai kerea na Siga Tabu me sa kakua ni tu ena veidigidigi. Eratou a tokoni koya tiko mai na nona vuvale vata kei koya tale ga e a vinakata me tu tale. Ia sa rairai taura eso na ivakasala vakavuniwai me sa kakua, baleta ni sa qase, sa sese vakalevu na nona ivakarau ni veitalanoa, ni veivosaki. A qai kuria ni sa mai tauvi koya tale na COVID-19. Sa mani nanuma me sa vakacegu mada ga. Ia era veitokoni tiko mai vei Kamala Harris eso tale na veiliutaki ena isoqosoqo ni Democrats mai Mereke me baleta na veidigidigi ena vula o Noveba. Ia e kaya o Donald Trump, na mata mai na Republican, kevaka sa sega ni rawa vei Joe Biden me liutaka na matanitu, ia sa na sega tale ga ni rawa ni tu ena veidigidigi. Kevaka sa sega ni tu rawa ena veidigidigi, ia sa na sega ni rawa tale ga ni veiliutaki ena matanitu. E kaya o Jerry Tuwai ni nona sasaga me curu ena timi lewe vitu ni Viti, koya na tekivu qito ena Siga Lotulevu ena macawa oqo, a sa sasagataka makawa tiko mai. Dina ni so na gauna a sega ni digitaki ena so na sotasota ni AHB Sevens kei na World Series, e vakaraitaka o koya ni a sa sasagataka tiko mai, vakaukauwa yago, cakacaka vakaukauwa tiko me saga me curu tale. Ia sa mani curu, sa na qito ena Siga Lotulevu oqo o Jerry Tuwai. Sa na saga kina na ikatolu ni nona metali koula, na ikatolu tale ga ni metali koula nei Viti. Eratou na qito ena Siga Lotulevu oqo mataka lailai sara. Ena 3 na kaloko, matai ni sota vata kei Uruguay. Ena qai sota vata kei Mereke na US Eagles ena 6 na kaloko, veimama ni 6. Ena mataka tiko ga ya ni Siga Lotulevu. Ena siga tarava na Vakaraubuka, eratou sa qai sota kina kei iratou na itaukei ni rara na timi ni Varanise. Au vakaraitaka tiko ga yani na valenisarasara eratou na qito kina oqo, era rawa ni dabe kina e 69 ki na 70 na udolu na lewe ni vanua me ra sa ra qito. Au a cava na domodra ena kaikaila vata kei na veitokoni ena nodra timi. Ena noda vanua e Viti, ena daumaka koto na draki ena kena ituvaki ena Vuasuva kei Nausori, Korovou, Rakiraki, Serua, Namosi, Naitasiri kei Tailevu. Ena daumaka toka na draki. Na gauna mada ga oqo e kainaki mai ni draki katakata sara toka mai Suva, ka veibasai toka ena kena draki ena veivanua tale eso, kaya mada mai Australia, mai Melbourne vata kei Canberra. Sa dua tani na batabata. E vaka tale ga kina mai Queensland, da nanuma ni voleka toka mai na veimama ni vuravura ni bau katakata. Sega, e yacova tiko ga na 7 na digiri Celsius na ivakarau ni katakata, kena ibalebale sa batabata sara. Ia, o na Vuasuva kei Nausori, Naitasiri, Suva, kei na veivanua volekata, na kena veiyatu yanuyanu, e kainaki mai ni na daumaka koto na draki, sega ni veisau. No ai mi ure nga toro tua mata koa, e ro tak ni au sine ne lelei, fai ak se ama lelei ko nga nga spora ta koa, ne atmo te ro tuam. Qori na itukutuku na noda vanua, vanua tani, na itukutuku ni draki kei na qito. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Tui na Savusavu, a mai bale o Toyani, bale o Toyani, ena lewa nei Avetani. Toso a gauna, gauna waqa ini me rava a Suva. Irau ni vota mai Suva, me ra lai va'aruru ina. Sa vo toka e 4 na miniti, vo 4 na miniti me 7 na kaloko. Ena noda gauna e San Francisco, ena Radio Bula Duavata. Kauti keda vata mai ena siga levu edaidai kei na noda vatavata e Viti. Sa vo toka qo e 4 na miniti me 2 na kaloko me cava na noda gauna. Sa vakamoce eke, keirau sa loloma yani vakalevu vei kemuni. Vakavo na qulaqula, na quliquli, na lakari, na lakara. Vei kemuni na veitosoyaki tiko e gaunisala, ni qai qaqarauni. Me da rawa ni vakacavara vakavinaka yani na macawa oqo kei na kena ituvatuva, na sara qito bula ena mataka caca sara ni Siga Lotulevu. Ia oqo na noda iwase ni gauna ena vatavata, na noda vatavata kei au ena siga levu edaidai. Keirau sa vakamoce yani kei na marama keirau cakacaka vata tiko oqo. E yadrayadravaki tiko yani vei kemuni na wekada. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Da na qai sota tale ena 11 ena gauna e Viti ena siga levu ni mataka, 4 na kaloko ena gauna e San Francisco. Ni sa moce. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.